Yenge yezola abankunzi, yenge yezola batata bamama, yenge yezola zimbuta zebayaya, yenge yezola kwa beno bala bakongo babena Kongo, bisi Kongo kwa ndombi zena munza zazanso. Meno ninkunje no lukayazu, jena luvovela mundinga kifalanse, umambu mama nje chilonga mukilumbu kelolo. Kasi nteteta wa mambu mama tufutu wankunga wambutantsana wena tulubula ubunguchi bindukulu ya tata kimbangu tuvovela gara. Ngane nontangu la wa mambu mama mkunga wawu wambutantsana. Kongwe Kongo da tata Simon, Kongwe Kongwe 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 da tata Buni yula Kongo kada kulukidiko, Kongwe Kongwe da tata Simon. Matondo mutansana, matondo mutansana wena tuyuvula munkunga wawu ngano Kongo. Buni yula Kongo kada kulukidikwe, Kongo da tata Simon. Ntete na longa mambu mama, mambu makimpeve, mambu manje chilonga mulumbuke lolo, ni mbindukulu ya tata kimbangu, mbikuji tata kimbangu kuna mbanza nsanda, kumfinda ya mbanza nsanda. Metatoko bingu leno bakulu beto. Mbinchisha bibi bilumona, mbungichi wanena bukuna masese mamingi buke tukwese, mbivutu kwenda mubinchicha bya kaka, mukibuku kya kaka, bibuku bya bingi biba, mbungichi mambo manilonga lumbuchi mambu mabukongo. Jeni bangula mundinga kifalanse. Aujourd'hui, je vais prêcher sur le Congo, la haute spiritualité Congo, que beaucoup de mes frères Ndombe, noirs en français, ne connaissent pas. Ou peut-être certains sont déjà dans le Congo, mais dans d'autres branches ou sous-branches ou les feuilles de Congo, puisque je considère toujours le Congo étant un arbre de la haute spiritualité Congo. Pour cela, nous allons d'abord prier. Nous allons demander à nos ancêtres de nous assister. Tubinguri matondo kwa nzambi mpungu tulendo. Mosi, yole, bitatu. Nzambi mpungu tulendo wavanga zulu yentoto walungila mubaboye byabyo. Tata nzambi mpungu tulendo nge watusonga luzolo lulendo vongangu zaku. Tuka tata nzambi kwa mbumba luwa. Yandi wavanga lutumu mugirika bya nsobya zieta zulu bya zieta ntoto bya zieta nlangu. Buna tata masese mamvimba mayilama, mfinda za mvimba za yilama, nseke za mvimba za yilama. Tata wavanga muntu watula gantoto. Ndombe wayirika mululendo vongangu zaku tata nzambi. Mono mfumu nzambi ni kisielo kiakulu kayazungo tembo iwafidisa munza yai tata nzambi. Mukwiza sala salweki. Tata nzambi buna nukusigiri nukutondele. Tata nzambi mpungu tulendo nge wafututusonga luzolo lulendo vongangu za kutoka kwa mpina nza. Yandu wavanga lutumula nza yai tata. Nibuna tuena bingu la bilumu bya nso tata nzambi ngati tata mpeve yange ya Monika. Bika mungangu za mpina nza tuena kota mubidimbu tata nzambi na bichini tata nzambi bya kimuntu. Wena kitu kamu bichini tata nzambi bya kimaungu buna tutondele.
Tata nzambi mpungu tulendo ngeafutu tusonga luzolo lulendo vongangu zaku tata nzambi tuka kwa mfumu wetu ye mwanda Kongo mfumu mpandu musonge njila wa Bukongo musonge njila tata nzambi wa kikulu keto bika tata nzambi tulombele tata nzambi muntangwe yi mfumu nzambi kwa mbasi twalisi za kimpeve kwa mbasi za lunungu kwa mbasi za mvita zabaneto kintwali tata nzambi buna twenatonda muntangwe tata nzambi bisimbi bya zulu bya ntoto bya lango bya mbau bisimbi bya bantu bisimbi bya bibulu bisimbi bya michi tata nzambi toko bisimbi bya chitembo tata nzambi tuna bya lombela buna tulombele kwa bisimbi nkitabe na mulutumula mangu tubika tata nzambi bya yala o makongo kongo kalunga nembumba tukubingude muntangu yi tata nzambi bika wavana ngolo kwa bakukuyungu ba Kongo bika baneto kintwali vana ngolo tata nzambi mpungu tulendo tuka kwa bakulu beto baba nunga munzila Bukongo bena kwa kusimu mpemba bika tata nzambi wavana ngolo pe tata nzambi kwa biba bya Kongo na mizeti mya Kongo mizei na mikondolo zaya tata nzambi bika vana ngolo kwa zimbula zami tata nzambi Kongo nsilulu tata nzambi yala kwa kutukutondele tuvutula matondo kwa beno batatu banlongo yevo mfumu wetu mwanda Kongo kwele mvuku vutukile mvuntango kayimani kwa enkasukulu echa ngeta mfumu tata tutonde mambu makimpeve nje chilonga mulumbu kya lolo me tetentete mono ya longa mambu mama mvane no swa mukuluvana luzuluame muntangwei. Je vais me présenter. Je vais me présenter en Congo, mais de temps en temps, je vais traduire en français. Mais non kumbwani lukayazu. Sediame tamakiza Pierre, Beditanga, Boisek. Nguriame ma Mikembi. Wedinkumbu Mikembi Geneviève. Meno tekolo maakunji. Maakunji wedi mwana mangongo. Voka idi ya meno ni mangongo. Beto, katada beto kuna mwanga nguba. Mnzila kindamba au Congo Brazzaville. Mumakuku matatu. Malamba Congo. Dans les 3 piliers Congo, je suis né dans le pilier de Mpanzu. Makuku matatu, les 3 piliers Congo. Vous avez Tata Nsaku, Tata Mpanzu, Yaya Zinga. Moi, je fais partie, je suis descendant, mon ancêtre au Royaume Congo, ancêtre mère, c'est Tata Mpanzu. Ça veut dire que je suis Sundi. Mais non Musundi. Musundi ngolulendo. Mais non Musundi mfumu kantumu wasamba njila na wanata makanda. Mais non Musundi. Musundi ngolulendo. Je suis Musundi, Musundi est brave comme la panthère. Mais non Musundi mfumu kantumu wasamba njila na wanata makanda. Kedika ngeta tata nzambi